Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube saum huab saum cua no. Hnub no kuv yuav muab ib qho video no los tso rau peb tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tau pom thiab tau paub, thiab tau rov qab tig lub lees nco dheev txog ntuj qub qab puag xyoo 75 los yog puag xyoo yawg hlob Vaj Pov lawv tseem ua teb ua chaw uas peb nyob tau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib puag xyoo 75 na. Cov no ces hais qhia nej hais tias peb nyob rau teb chaws Nyab Laj no ces peb tseem muaj tej lub zos txom nyem npab npab nauj. Pab no yog pab pawg no yog pab pawg haus yeeb, haus yeeb haus tshuaj, ua yam mab yam nees, uas peb Hmoob hu tias haus yeeb kub lub no ne yom, haus yeeb kub lub no ces pab no ces tseem yog haus yeeb kub lub, haus yaj yeeb. Ces peb nyob rau lub teb chaws no ces tseem muaj tej lub zos nyob pem toj roob hauv hav, toj siab hauv sab, los yog nyob ze rau thaj tsam uas kiam teb puab kiam teb Suav thiab kiam teb Nplog. Ces nyob tej lub zos deb deb pem tej ces lawv tseem npab npab nauj ces lawv tseem haus yeeb na. Mas cov nom cov tswv lawv tuaj mus coj lawv tuaj tập trung los yog tuaj ua ib pab ib pawg rau nram sav los yog nram nom tswv lawv ces lawv muab tshuaj tuaj mus tsim yeeb. Ib txhia hais tias tuaj mus lem yeeb, ho peb hais tias tuaj mus tsim yeeb no. Ces lawv coj tuaj mus tsim yeeb zoo li no na, ces lawv kuj muab nyiaj tuaj muab nqaij muab mov tuaj rau noj. Ib hnub kuj noj peb pluag, lawv kuj muab tshuaj tuaj rau noj. Mob plab mob hlwb diav hau los lawv kuj muab tshuaj tuaj thiab, lawv muab ib co tshuaj tuaj lem yeeb li no na. Ces thaum twg koj tsis huam yeeb lawm, koj zoo lawm, koj tsis huam yeeb tsis nqhis yeeb lawm ces lawv tso koj rov qab mus tsev ua li na. Ho yog lawv tuaj lem ib zaug ob zaug koj kuj tsis mloog lawv hais, koj kuj rov qab mus, koj kuj rov qab haus yeeb no ces lwm zaus lwm zaug ces lawv coj mus kaw rau puag nram mus puag nram xeev nram teem lawm li na. Ho leej twg ua txhaum cai rov qab mus haus yaj haus yeeb ua luam yeeb ua dog ua dig lawv hais tsis tau ces thaum ntawd lawv mam li cuab vaj huam rau, lawv mam li coj yus mus rau tsim no ne. Ho ua ntej ces lawv yeej coj yus mus lem yeeb zoo li no xwb os. Ces lawv kuj zoo thiab os, hais qhia sawv daws paub tias peb teb chaws tseem muaj cov neeg haus yeeb txom nyem zoo li no na.